Êvara bi xêr. Welatê me xeyrat xeyratê wî hemû tişta tê de mayî niha ji me re mayî maye taliya misleha. Taliya mislehê. Taliya mislehê çi ya em zarok bûn mislehê derasa wî zemanê dihatin kêm bûn derasa. Dihatin gunda heyvekê jî diman. Bêje malûma di rastî wa xerat bûn, tesbîh dikirin, hatin xeyrîn û axir û xwarinê wa jî semûn bûn. Nanê wa jî semûn bû, carna bêje me nanê tenûrê, me nanekê tenûrê bire ji wa re wilo germ û qemandî di semûn dane me ji wa semûnê hişt. Û çavê me li misleha bû, roja ku berkê deqina me herin beqaya bigerin. Şûnxwarîka wan bigerin ke çi çi misleha me ye. Çi me ye. Wê belkê wê herî em ê bêjin ew bîdiyayê firetî hebû me tanî me rayê ji xwe re tanî ew şifrê şikestî şifrê derasa. Qetê semûn hebûn ew tavka wana me danîn. Çi bêjim qotîkê serdîna wana yê vale bûn. Tiştî wilo me yani wê çi mênê. Ew me tanî me me dane hevdû me ji xwe re tanî me ew bîra dikira tombêl ku got tiştî. Tişta di welatê me de mayî maye taliya mislehê. Mislehê tiştê xwe hemû bar kirin, xwarin, ew kirin, taliya mislehê. Tu xêr pê Erê wala. Xêr hemû çû. Şehîdat ew siyasî ya wer wî ne yek yek û karî bû. İşte ne işte ta na tişta ku ji me re mayê ji welatê me mal û milkê me ortê serdîna me na bîliyayê ferotê ji pêş kestî qetê sabûna Rokê li beledekî melik rabû çi kiriya Belkî belkî temsalek çêkiriye temsalek zêr. Temsal çêkiriya yê melikî wayî kevna. Wê ji wê rabin roj wê îhtîfalê pê bikin. Weke pê ji wê bideşinênin. Alim dana alimê ehlê beled alim hemû derketine şarha derketine seha pêşiya dîwana wana ya wekî kehş. Ê girana temsal girana rabû çi kirin? Kerekî ji bayê Şamî, ji bayê Idlibî anî, evê boz temsal dayîne ser pişta wî nav girê dan û ker tajo û ker meşê û temsalê zêr ser pişta wî ya. Muhammed alem safa. Ker meşê bi erê mezênê alem xwe xwe jê re tewê pişta xwe tewê serê xwe tewê û tehiyê lê din dine ber tilîliya û dine ber çaqa Kerê me xurûr pê re çêbû. Xwe wisa îcar dikir. Ev alem hemû serê xwe li ber me tewîn. Û pişta xwe ser me tewîn. Ez bûme tiştekî ezîm. Ez bûme tiştekî ezîm. Min xwe nas nedikir ku zanim kar û qîmetê min û qeweta min heye û qedr û qîmetê min di memleketê de heye. Wala xurûr pê re çêbû carekê wî jî rabû ji kêfa û eşqa yanî weke bi zeîr esed û zirrênek anî xwe îmana zirrênî da. Guhê xelkê hema ew bû guhê wan feqandin û zirrî. Ji ji fexrê ji xurûrê. Zirrênek to dana xwe ku halo me babo pir zirrê. والحاصل يقول المهم حفلة خلاص مراسيم خلاص تمثال داني هنا كلبنا بوغاوي دانشگاه بوغاوی دا یختکی دوای پیر هەیە بەرگیر هەیە عەسی دوای پیر هەیە فەقیر و ئەوە وتەدید وچێ وتەدید بۆ عالم و ئەدمەشین و ئەدبەرکی ڕەکی خەڵ ئەوان دانە بەر دنیا دانە بەر شەقا الله زين يقولوا هذا هيك قيمته وقدره أو هذا كلمة عظيمة إذا ذكر أزبومة قانتر ويلي تخوني سري خو كي گماش بر تولد کرد مناقا و تمثالێ زێر سەر بوو یە مەلیکەکی وانا بوو تکەر بووی یەک و تەسوارە. Û serê xwe tewand û dana ber çapka û dana ber gidê diya. Xêr e kuro, tu kerî. Û rû te re çêbûye ku serê xwe li ber min tewandin. Ewê ku te siwar ji wî re. Vêca tişta ku ne ne ya te bê ji xwe re neke wesif. Xwe pê ti cara wesifnanê neda. Erê nebêje ez zanim çî filan kes im. Tişta mustear bê, stirhê mustear, ama her xwediyê stirha ewê stirhê xwe bê. Ya muhim îro xwe were tu, tu çûyî, exlaqê te çawa ye? Exlaqê te çawa ye? Emelê te, bi emelê xwe, bi emelê te tê mezin bibê. Ne tişta ser pişta te û tişta dora te û stirhê mustear û cilê mustear û xwe bêxê kirasekî dîtir de. He? Her her. Kerî heva tatî tatî axurê kerî. Kerî tê mêrê kir jî. Rê. Vêca em çi bêjin? Xurûr xurûrê mana xelkê xira kiriye. Go go tamayiyê tamayî birê dibêjin tamayî bira kuj e. Rast e. Bêje dê at-tama yeqtel sahibe. Yekî milyoner yê têra hukm kirine bi idamê. Ka ji ber çi bû? Milyonê perî wî hene. Milyonê dolara heye. Ê wê çi kê hukmî hat weke bêjin siba wê wê hukm bikin. Rabû bakira çû harisekî yextiyar wilo yê yê ber hefsê dî goka were. Got zanê çi reya te ya. Ez ê milyonek dolar bidim te ku tu karibê min xilas bikî. Ku ba tê extiyar bûyî, tolaniya xelkê tê û zarokê te birçîne û ev pere têra te û kurê kurê te jî hebê, tariya paşî dikarê bi we pera pazê herê kî dewletê kes zanê çi ku dê jî. Werhasil dora wî harsê pîr ket Xişan hêfa wî hat. Got me çawa çê bikin? Got zanê got xem nake got êma got mecal nîne ku em karibin te derxin. Got harisa wana illa yekî ku dimirê. Em ê mesela wê bêjin bê yek mir wê wêne bikin tabûtê da wê bin xorfa miriya. Roja dîtir sibihî zû ê ku miriya veşêrin wê ê rajne tabûtê wê bibine ew me cizîreya bibine ser cihê berrê bibine ziyareta wê veşêrin. Vêca te ku ceresê mirinê lê da, wexta ceres lê dê mane yek miriya. Were ez naşî te bikim ha ev xurfa miriya ya. Tê werê bi reşê ve tu jî dirê tabûtê vekî tê bikeve ser sikê yê mirî da û heta saetek done bê sibê zû cemaet wê ji ber wê werin wê be ser ziyaretê û hingî vêca ez bi te re me. Ê got baş e. Wela ma wilo hepsê de ceres lê da. Ceresê mirinê lê da çend deqekî ma çû keta xurfa miriya de meza ku yekê mirî wê kirine tabûtê. Ewî jî rabû reşa derê tabûtê vekir ew ne ala esas inu niha zilamî yî werê pê ve. Derê tabûtê vekir û kete ser sikê mirî de û xwe kir. Saetek do sê babo zilamî xuya nekir ala esas cadekê de werin yê wat beşêrin werin rajna birin bibin. Ev nehat. Wî jî rabû gunah xwedî kî Ev mirî pîreka, zilama, ev çi tişt e, ka xwedî kişiva lê namezîn. Çeqmaqê xwe derxist, çeqmaq pê xist, hal û nêzîkî wecihê wî nakir, pir meşwane derket harsî wî. Tu nebê harsî wî na ji kêfa û ji eşqa celtayê lê daye ewe yê mirî. Halo mezan, got dibêje babo, wala mala min xirab bû. Got bira Xwedê temayiyê tu kuştî û edaletê ez kuştim. Ew jî ma wilo birin pê bi hev ew jî mir her du hevdû re veşart. Vêca temayî xwe xwe dikujî û xurûr xwe xwe dikujî û edalet tenê bi ser dikevê. Exlaq û edalet û emelê salih tenê bi ser dikeve. Rojek do salek do êşkere bin ê bifedih. Weke got wî de poşman bin. Got elem suqûtî elem suqûtî eşeddu bi kesîrin min من حلاوة الصعود ألم السقوط أكبر بكثير من حلاوة الصعود چقا بب هوا بكذي هوا بكذي هوا بكذي كم وكت آه محمي بلا ومن الخشيلة السلام عليكم.